Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Help us save our lives. We want fresh water. We want fresh water. तांकां आमकां खबरूच ना म्हणटा आमची, पण आमकां कांय खबर ना. फोन मारल्यार आ आपण फोन घेनात आमचे. पण हिंगा गेल्यार म्हणटात, अरे, एका फोन केला, त्या डिपार्टमेंटाक फोन केला, सगळे केला. अरे बाबा, तुमकां आतां आमकां अजुनूय खबर ना, कित्याक लागून जाता, सांगात तरी आमकां. कितें, is it water contamination, air borne आनी कितें vector borne? Because we can take precautions on that virus or whatever disease that is causing us sick. डॉक्टरान सांगला सस्पेक्टेड वॉटर बॉर्न डिजीज म्हणून. Help us, help us save our lives of our children and everybody of our older generation. सगळे प्लीज मागता गव्हर्मेंट, प्लीज प्लीज, फूल सगळ्यांक कंटामिनेट जावन स्प्रेड जावपाचें. Please, I pray, please take necessary action. This project has is being built on based on many illegalities, and one illegality that was pointed out was the sewage system of this project. Today, our lives of our residents of this complex is in threat. This is a sample for what is going to happen in all other projects in Goa when the government fails the public. जेन्ना पळय स्टार्ट जाल्ले तेन्ना आमी हेल्थाक ऑलरेडी रिपोर्ट केल्ले. हेल्थान 14 तारखेर येवन, हेल्थ कोर्टाली 14 तारखेर येवन नोटीस धाडलेलो बिल्डराक की क्लीन करा म्हणून, की तेणी रिपोर्ट केला there were 65 cases. So after this there are almost around more than 65 cases and the count raised to 149. So please provide us with the water report because we want to know what is the problem that is been created now. This is already a high time. कित्याक लागून हे दुयेंस जाला? खंयचें उदक पिवपाचें तें सांगता, बॉयल करून पिवपाचें. लोकांनी कंप्लेन केलं की उदकाक वास येता म्हणून. आनी त्या वासाचें उदकूच बॉयल करून दिवपाचें? मरोसर रावपाचें न्हू काय? मरोंक रावला काय म्हणून गव्हर्मेंट आमचो? लोकांनी केल्ल्या आरोपांचेर बिल्डिंगेचो धनी कितें सांगता तें आयकात. आमकां, we were surprise, आमकां फ्लॅट ओनर्स कोणेच आमकां इंटिमेट करूं ना. आमचे नॉमिनल मंथली, एवरी क्वॉर्टरली जे आमी water tanks, overhead water tanks आमी क्लीन करतालो, तो प्रोसिजर चालू आशिल्लो. न्यूज येतकीर आमी पयलीं म्हणटात ती बोरवेल बंद केल्यो आमच्यो. बोरवेल बंद करून आमी त्या बोरवेली जाग्यार आमी टँकर वॉटर घालपाक लागले. Both STPs are running in a proper way. There is no malfunctioning of STPs. Of that owners की प्लीज तुमी अशें हॅवॉक करून तुमचेंच आनी बिल्डिंगेचें नांव खराब करपाक वचनाकात.